PPA ta keda para awe pa un frente nashonal kaminda ku nos ta bisa ku e diskushon aki no ta un diskushon di PPA, e no ta un diskushon di avp, di mep òf di Futuro, e ta un diskushon di e komunidat di Aruba, di e pueblo di Aruba ku a lucha i bringa pa hopi aña pa awe nos tin e libertat ku nos tin dentro di Reino i kaminda ku aparentemente esnan sintá di gobièrnu awe ke entregá esaki na Hulanda pa motibu di kombiniensianan finansiero, privilegionan di plaka en bes di loke ta trata e aspekto moral di loke nos antepasadonan a lucha i bringa p'ele. I p'esei awe nos ta kontento di sostené tambe nos miembro den Parlamento, mustrando riba e echo ku djaluna awo lo tin un di dos ronda ku ta bai tuma lugar ku gremionan tanto comercial, sindical como tambe instancianan akinan na Aruba, caminda cu nos fraccion mediante señor Pieters a manda un carta y invitacion na tur e gremionan aki pa e discusion wordo dirigi ariba dos caminda cu tin pa cana. Den e caso pa loke ta trata Rijkswet Hoffa, of nos ta pare den Parlamento di Aruba, fraccionnan, mayoria den Parlamento ta para E hòfa aki su eksistensia i ta manda bisa Hulanda ku nos no tin konsensas ariba djele i pa esaki tuma lugá nos mester tin un mayoria den Parlamento di Aruba òf nos tin ku kana e kaminda ku den e kaso aki e komo ta bisa loke ta wòrdu marká den e kaso aki pa loke ta e leinan ku ta rigi pa nos pa loke ta trata Reino Hulandes ta wòrdu delineá kaminda ku mester bai pone un posishon di Parlamento, kaminda ku un nota ta bai wòrdu trahá, loke nan ta yama un verslag, kaminda ku den e verslag aki nos lo bisa kiko ta e kambionan ku nos ke mira. Di parti frakshon di PPA, señor Pieters, i partido PPA den su totalidat, nos ta bisa ku e lei aki mester wòrdu pará. E lei no por pasa for di Parlamento pasobra bo no por duna bo mes un bevel van onvermogen. No ta nos so ta bis'é, nos a bisa esaki for di yanüari di e aña aki, awe nos a skucha ku vários profesor na Hulanda, nos ta kontentu ku otro partidonan polítiko tambe ta buskando konseho di profesornan na Hulanda ku ta bisa banda di miembronan di Parlamento di Hulanda, ke mente tantu Tweede Kamer komo Eerste Kamer, ta bisando ku e lei aki simpelmente lo kòrta den e independensia ku nos tin dentro di Reino pa loke ta trata nos outonomia. No tin diskushon mas riba dje. Tur loke a wòrdu presentá dilanti pa loke ta trata e frakshonnan ku ta sostené gobièrnu, p'esei bo ta skucha ni avp ni Futuro su frakshon den Parlamento papia riba e tópiko aki, pasobra e úniko kos ku nan tabata bisa ta ku awor aki una bes ku e wòrdu entregá te ora Parlamento su ròl ta bai drenta pa por negoshá, diskutí ariba e tópiko aki i awor aki nan na haye for di tur profesor for di Hulanda, for di tur polítiko na Hulanda ku nan ta totalmente robes, ku nan no tin rason.